اوكي، عدنا مرة ثانية. قلنا انه يعني تكلمنا، اعطينا مثال عن فضاء الحالة من الدرجة، كيف حولنا معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية الى فضاء الحالة دائما من الدرجة الثانية، واعطانا معادلتين تفاضليتين من الدرجة الأولى كتبناها على شكل مصفوفات sous forme matricielle. Donc avec la fonction transfert, on a une seule information qui est le rapport entre l'entrée du système et la sortie du système. Dans l'espace d'état, on peut avoir une information sur la vitesse et l'accélération et tout. Donc, mais quelle est la relation entre l'espace d'état et la fonction transfert؟ يعني هل يمكن المرور أو الانتقال بين فضاء الحالة ودالة الانتقال، c'est la fonction transfert ou transfer function. فضاء الحالة بالإنجليزية هو state space. بالتالي الموضوع سهل جدا، وسنرى ذلك في الشريحة القادمة. Soit la fonction transfert d'un système donné, donc une fonction transfert ممثلة أو اسمها J de S ممثلة ب Y de S qui est le signal de sortie sur U de S qui est le signal d'entrée. Donc فضاء الحالة المقابل bien l'espace d'état correspondant راح يكون من هذا الشكل. يجب أن يكون هذا الشكل x point égale à ax plus bu et y égale à cx plus du. y هذا هو نفسه هذا، u هذا هو نفسه هذا. هذه في الزمن، هذا في la place. Donc quand on passe de la fonction temporelle à la fonction dans le domaine de la place, on passe du minuscule au majuscule ببساطة. Donc إذا اعتبرنا أنه فضاء الحالة من هذا الشكل وأردنا أن نصل إلى شكل la fonction de transfert التالي، ببساطة نقوم بتطبيق محاولة لابلاس على الدالة التفاضلية التالية أو الدالتين التاليتين. المعادلة التفاضلية، مجموعة معادلات التفاضلية التالية. إذا طبقنا la transformée de Laplace, bien sûr, dans ce cas, on considère que x0, qui les conditions initiales sont nulles. لأنه الشرط ضروري في la fonction transfert أنه الشروط الابتدائية تساوي صفر، لأنه إذا أخذنا شروط ابتدائية بعين الاعتبار سيكون لدينا مدخل ثاني للنظام، إلى فونكسيون ترانسفير لا تكون على شكل كسري. بالتالي إذا طبقنا la transformation de Laplace sur l'équation différentielle de premier ordre x point égale à x plus bu، التطبيق راح يكون على x point. بالطبع شفنا رأينا في الدرس، يعني في الدروس السابقة كيف نطبق la transformée de Laplace على المعادلات التفاضلية. راح يكون عندي la transformée de Laplace de x point، بما أنه الشروط الابتدائية معدومة راح يكون عندي s x de s moins x0 et x0 راح تكون تساوي صفر، ax راح تكون ax de s، bu de t راح يكون bu de s. Bien sûr le u ici c'est un u quelconque، يعني إشارة مدخل quelconque. نسمي هذه المعادلة معادلة نجمة، l'équation نجمة حمراء. Et par rapport à l'équation de sortie, donc ça c'est l'équation d'état, ça c'est l'équation de sortie, ça s'appelle l'équation de sortie. راح نلقى y de s يساوي cx de s زائد du de s، نسميها المعادلة النجمة الزرقاء. من المعادلة النجمة الحمراء راح يكون عندنا يعني x de s، نخرج x de s كعامل مشترك، راح يبقى عندي s fois i moins a. دونك اس بما انه الاكس فيكتور، دونك مش راح تبقى لنا اس وحدها، لازم الاس تكون مضروبه في اي اللي هي لا ماتريس ديدونتيتي، بما لا ماتريس ديدونتيتي اللي راح يكون حجمها هو نفس حجم sa dimension et la même dimension que l'espace d'état ou bien l'ordre de système، راح تساوي b fois u de s. donc بكل بساطة هذا يساوي صفر. نقلنا ال ax إلى الجزء الثاني وأخرجنا x de s كعامل مشترك. بالتالي نستطيع حساب x de s التي هي تساوي si moins a, la matrice d'état, à la puissance moins 1, c'est-à-dire on calcule la matrice inverse de si moins a fois b, la matrice d'entrée, fois u de s, le signal d'entrée exprimé dans la place, avec i et la matrice d'identité. D'un autre côté, راح يكون عندي y de s égale à cx
plus du. Donc نعوض ببساطة la matrice l'expression de x de s اللي هي l'équation النجمة الصفراء في y de s اللي هي النجمة الزرقاء l'équation النجمة الزرقاء وأحصل على y de s égale à c fois si moins a le tout moins 1 fois b plus d le tout fois u de s. يعني لدينا الآن علاقة مباشرة بين le signal de sortie et le signal d'entrée qui est une relation linéaire. بالتالي la fonction de transfert g de s tout simplement نقسم y de s على u de s راح نحصل على g de s اللي هي راح تكون هذه القيمة بين les deux accolades. Ok, donc la fonction de transfert est la suivante. Si on prend un exemple, on reprend toujours l'exemple de masse ressort amortisseur يعني نطبق دائما على نفس المثال حتى تتضح الرؤية. donc كان لدينا في ضوء الحالة التالي. donc ال A حسبنا قيمتها ال B C وال D بالتالي نطبق مباشرة لحساب G de S. donc نطبق العلاقة بشكل مباشر. donc G de S راح تكون تساوي le C, donc le C هو 1 0 fois le tout هذه كام راح تكون أس ناقص 1 اللي هي ال SI. donc لاحظوا ال SI S مضروبة في la matrice d'identité I. donc اللي شفناه هنا pardon donc ال S مضروبة في هذه راح تعطيني S 0 0 S. donc SI moins A et A هي هذه القيمة. donc الكلية الماتريس الناتجة راح نحسبوا لها لا ماتريس انفيرس تاعها فوا بي بلس زيرو يعني تطبيق مباشر. راح نحسب الماتريس هذه ببساطة راح تكون عندي هنا اس زيرو ناقص 1 هنا صفر ناقص ناقص كا سور ام يعني زائد كا سور ام اي اس بلس بي ام. نبحث عن مقلوب المصفوف أو la matrice inverse. Donc comment on calcule la matrice inverse? Bien sûr هنا D راحت لأنه D تساوي صفر. Donc comment calculer la matrice inverse? C'est simple. En fait on applique les conditions de l'algèbre. Donc c'est 1 sur le déterminant de la matrice multiplié fois la matrice adjointe. Donc الموضوع سهل. إذا حولنا أو عوضنا هاد la matrice في G de S راح نحصل 1 صفر على 1 على S au carré plus B sur M S plus K sur M. Déjà on remarque que رانا نشوفوا في la fonction de transfert fois هذه القيمة fois هذه القيمة. هنا فقط ألاحظ أنه c'est un scalaire. هذه القيمة عبارة عن scalaire يعني عدد سلمي يعني ممكن نخرجوها نضربوا 1 صفر في هذه القيمة والناتج نضربوها في صفر 1 sur M. يعني إذا ضربنا احتجتم طريقة الضرب يمكن طرح الأسئلة. donc G de S راح تنتج عليها 1 sur MS au carré plus BS plus K وهي نفس la fonction transfert اللي حسبناها من الأول سواء من l'équation différentielle أو من l'espace d'état. Maintenant on passe à la représentation d'état d'un système d'ordre n. يعني بنفس الطريقة عندما يكون لدينا système d'ordre n c'est-à-dire que l'équation différentielle فيها n dérivées donc راح يكون شكلها من الشكل التالي yn plus a1 yn moins 1 مشتق مدرجة اللي بعد حتى an y égale à u. donc la connaissance des conditions initiales de y et de l'entrée permettent de connaître le comportement futur du système. donc un choix convenable des variables d'état قلنا بكل بساطة نقوم بعملية changement de variables. Donc on va prendre x, le vecteur d'état, égal à y point, y2 points jusqu'à yn-1. طبعا نصل حتى المشتق ما قبل الأخير أعلاه بحكي حتى إذا قمنا بفضاء الحالة x point راح يكون عندي هنا y de n ونقدر نحسب y de n من المعادلة التفاضلية كما فعلنا في المعادلة التفاضلية من الدرجة الثانية. donc l'espace d'état ou le vecteur d'état راح يكون شعاع الحالة راح يكون x1 jusqu'à x1. donc لاحظوا هنا قلنا أن x1 هي y, x2 c'est y point, x3 c'est y2 point et xn c'est yn moins 1. راح نكتبها بشكل شاقولي بطريقة عمودية. donc بالتالي إذا عوضنا قمنا بالتغيير بتبديل المتغيرات x1 تساوي y, x2 اللي هي y point. donc راح نشتق للحصول على الشكل التالي.
Donc ça c'est la forme matricielle, ça c'est la forme détaillée. Donc x.1 شراح يكون x.1 راح يكون y point c'est x2. Donc x.1 égale à x2. x2 point c'est y point et y point x.2 pardon, c'est y2 point et y2 point c'est x3. OK? x.2 يساوي x3. x.3 راح يكون y 3 points, y3 points, c'est-à-dire le jerk, et y3 points راح تكون هي x4 إلى حد xn يساوي yn-1. منين راح نجيبو كي نديريفوه راح يعطيني yn et yn نجيبها من المعادلة التفاضلية. Donc x.1 égale à moins 1n x1 moins 1n moins 1 x2 jusqu'à 1 x1 plus u. Donc بطريقة المصفوفات راح نخرج الإكس الفيكتور ديتا كعامل مشترك، راح تكون عندي معادلة من الدرجة راح يكون عندي اون ماتريس اللي فيها واحد فوق الدياغونال وراح يكون فيها les coefficients de l'équation différentielle في الأسفل. Plusieurs, ça c'est une forme canonique. Il y a d'autres formes canoniques mais bon حاليا مش مهمين. ايه هنا عندنا الأو تنتمي فقط للفاريابل الأخيرة، بالتالي راح نجد 0,001 في الأخير. دونك وهذا هو لا فورم x point égale à x plus bu et الA هي هذه الB هي هذه. بقليل من التركيز راح نلقى. بالنسبة لإيكواسيون دو سورتي اخترنا أنه x1 égale à y، دونك اخترناها في أول ديابو، دونك y égale à x1 وبالتالي y هي 1 0 0 0 في x1 x2 xn et égale à cx plus du. بالتالي c égale à 1 0 0 d égale à 0 et c'est tout.